Iman wira ba yaso ngana Samoa. So this we will start. So kau ada nak buat. Ada ni nak buat. Ni nak buat. Yang ada boleh, yang ada boleh rumah. Maka poli waktu tu. So lepas ni kita dapat makan. Kita kena nunggu ni. Kalau ni ada. Ya, macam mana dia? Dengan kuat dulu ni. Dia kuat dulu. So saya Allah kai lalu. So AKL kan kau buku, jadi kau AKL, you can buy everything, you can makan. Ya kita kita pakai between the ice, tak kumul dengan dia. If you hit this, jackpot. One, five. Kau yang pilih satu dia, kengis semua, mati dia, ini dia. Kini Samoa oleh Samoa oleh Samoa oleh Lino yang mau pilih yang poino yang mau blessing yang masih pasti ulang. Yung naman yung shit, ang palit-palit, yung wayan, magkaka. Yung wayan, kapay-pay. Yung wayan, pay-pau. Yung wayan, kawan mama. Yung wayan, sama-sama yung marin. Kaya lady. Ya, ang sama-sama bersama miskin Maria. Kalau naruh kemudian kita berpuas, kita kuat kaya Maria. Allah oleh terjua.
kumbe umechagua. Ladies and gentlemen, it's Double H Mark on the mix. And are you feeling this song? And you like this boy? Feeling my swag? Would you sing along? Put the sorrow away, far away, yeah. No matter who you are, no matter where you're from, sing along, praise the Lord. Let's celebrate all the way. So we gotta thank the Lord for His mercy, thank the Lord for the thing we didn't do. Set me up and get me from falling. Now my life is turned to brand new. Let's be jolly, shake body, everybody don't stop. We go yeah. Mercy, thank the Lord for the thing when Him do. Set me up again.